Tuzan lei caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat um ko seh. Amen. Amah thangṭhat ding a rak chuakmi zumtu fanu fapa nan dihlak cungah a thar in Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzan lei caan ah hmunkhat te ah i ruahṭi ding Baibal ca kai thimmi hi hmun thum hrawng ah a si i pakhatnak ah phungchimtu dal thumnak, phungchimtu dal thumnak caang khatnak zawn te khan ka van rel lai, ka duhnak tete kha ka van thim lai. Zeizong vialte caah hin caan a um cio i vanrang tang i a ummi thil vialte nih hin caan an ngei dih. Hrin caan a um, thih caan a um, cin caan a um, phawi caan a um, thah caan a um, damter caan a um, ṭheh caan a um, sak caan a um, ṭah caan a um, nih caan a um, ngaihchiat caan a um, laam caan a um. Cucun a pahnihnak ah Salm fung 30 le fung sarihnak Salm fung 30 le fung sarihnak a cung tlangpi hi miṭhalo hna le miṭha hna donghnak a tahchunhnak a si ti ka van rel lai. Pakhatnak zawn in, miṭhalo hna ruangah awlokchong in um hlah, ṭhatlonak a tuahmi kha hngar hna hlah. A romi ramkung bantukin an lo lai i belhring bantukin an uai lai. Bawipa cu i bochan u law ṭhatnak kha tuah u. Bawipa cu i bochan u law ṭhatnak kha tuah u. Ram chungah hin um u law him tein khua sa u. Bawipa kha i bochan u law nan lungthlitum kha an pek hna lai. Bawipa kha i bochan u law nan lungthlitum kha an pek hna lai. Na nunnak kha Bawipa pe tuah, amah kha i bochan law amah nih an bawmh lai. Na ṭhatnak kha ceunak bantukin a ceuter lai i na dinnak kha chunlai bantukin a ceuter lai. Caang sarihnak zawn te hi ka van rel chan a si. Bawipa hmaiah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko. Thil ṭhalo an i tinhmi a tuah kho lengmangmi hna le an rianṭuannak ah a hlawh a tlingmi hna kongah zei poi loin um ko. Thinhung in um hlah, hrut sual hlah, lungrethei in um hlah, cu nih cun zeihmanh an ṭhathnem lai lo. Bawipa aa bochanmi cu him tein ram chungah hin um ko lai, sihmanhsehlaw miṭhalo cu ṭhawl an si lai. A pa thumnak ah ṭahnak hla dal thumnak, ṭahnak hla dal thumnak, caang 20 le caang hnihnak zawn ten ka van rel lai. Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. A zaangfahnak zong a cat lai lo. Zingfa tein an thar lengmang. Zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran. Ka ngeihmi dihlak cu Bawipa hi a si ko, ka ti. Cucaah amah cu lungsau in ka ngan ko lai. Ka ngeihmi dihlak cu Bawipa hi a si ko, ka ti. Cucaah amah cu lungsau in ka ngan ko lai. Bawipa cu amah aa bochanmi hna vialte cungah a ṭha. Cucaah a kan khamhnak ding cu lungsau in hngah awk a si. Cu lungsau cu kan no lio, kan no lio i kan hngalh ah a ṭha bik. Cucaah a kan khamhnak ding cu lungsau in kan hngah awk a si. Cathiang kan relmi thar Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. La tuzan lei caan ah hin tlangtar bantukin i ruahṭi hna sulaw ti ka duhmi cu har kan ton lio ah hin Bawipa nih zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko hna usih. Hi har kan ton lio, ral kan zam lio caan ah hin Bawipa nih zei thil ṭha dah a kan tuahpiak lai ti hi lungsau in hngak ko hna usih ti tuzan le caan ah caan tawite chung i ruahṭi dingin kai timh tuahmi a si. Pathian cungah kai lawm, caan ṭha caan sunglawi hika ah neihchiah tampi sungmi cucun harnak tampi a tuar i kan in hngalh khawh piak lomi hna fahnak harnak a tuarmi hna sinah a bia in hnem kho ding caan ṭha a ka pek ve caah Pathian cungah kai lawm. Pathian bia in sihlah selaw nam hmai ah biachim hi ka ngamh hnga lo. Zeicahtiah hi ngaihchiami fahnak a tongmi hna hmai ah kan hnem hna ti tikah hin ngaihchiatnak bia zong khi a si kho sual chin tawn. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu a nung na ṭhawngmi si caah kanmah nih kan va chim khawh lo hmanh ah hi Pathian bia hi a kan hnemtu a si lai ti ka zumh caah tuzan lei caan ah hin lungtho tein nam hmai le Pathian hmai ah ka dir ngamnak zong a si. Pahnihnak ah hika ah ṭuanvo neitu a kan hruaitu kan pa le kan u le cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Kan fa a si, kan nau a si tiah caan ṭha caan sunglawi hi bantuk hin thawngṭha chim hna an ka pek ve mi cungah kai lawm tuk ti zong kha ka hmun te hin van langhter ka duh. Thantlang cu kan Jerusalem tiah Thantlang peng ummi paoh nih cun kan i ruahmi si. Ciliah haiba kan zalhnak hmun a si. Fim kan cawnnak hmun a si. Puai phunkip kan hong zawhnak hmun a si. Cucun biaknak lei kan ti si ahcun conference Bible conference te hna ti hmun kip ka kip ai ngaimi minung kan rak i ton tawnnak hmun a si. I khuate ah a ṭhang lianmi ka si. Khuate ah kan um i music hi bantuk keyboard ṭha aw hna kan thei bal lo. A hmuh zong kan hmu bal lo. Thantlang ah kan ra i TBC biakinn pi ah keyboard he i pumh kha ka rak i lawmh bikmi si. I thlanglei ah khin siang ka rak kai, kutang kua ka kai, kum thong hnih le 95, 94, 95, 95, 96 tang hra ka rak kai i cu ahcun TBC khi ka rak fu i cu ahcun ka rak i pum peng. Cun zeimaw Bible conference ti bantuk um lio zongah ka Bible siangngakchia ka si lio te hin TBC pumh khi ka thlarau nih a rak ruah i zan khual an hong tlun kan pa le liam ciami kan pa le pawl hna an rak sawm hna i TBC biakinn pi i kan hong ṭhut i kan pa le pawl pawng kan ṭhut i Khrihfa hlabu awtling nawn i ti kan pa le tar nawn nih an bet hrawnghrang khi kan hnathlam ah hin atu chun ni tiang hin a cuang peng. Cucu ka thih tiang in a cuang ding an si. Thantlang ah kan u kan nau salawh rualchan tampi khua an saknak hmun a si. Keimah ka pi ka pa i a nu hi Thantlang kek bak a si. Thantlang Cinzah tiah an rak thim i ka pu he an rak umtirmi hna a si. Cucaah hiti Thantlang hi inn lo ka nei lo, voi kum saupi khua ka saknak hmun a si lo in tuah ka chim bantukin zeilei zeilei paoh ah kanmah ta bantukin kan i ruah vemi le kan i hngatchanmi khua le minung biaknak Khrihfabu nan si. Atu ah khiti bantuk hin khuarup bantukin a um tikah aho paoh kan ngaih a chia dih. Chim khawh lomi, phuan khawh lomi thinlung fahnak, zawtnak nih a kan tunh cio. Sihmanhsehlaw Pathian mi fa kan si. Minung Peter nih khamhnak kong Bawi Jesuh nih a chim tikah mirum mi hna vancung khua luhnak in kalauk ṭhim ka luh hmanh a fawi deuh hnga a ti lio caan ah Peter nih bia halmi cu Bawipa ahodah vancung khua kai kho kun lai tiah a hal tikah Jesuh Khrih nih a lehnak cu hihi minung caah cun a si kho lo nain Pathian caah cun zei thil paoh hi a si kho ko a ti. Cucu khamhnak ca lawngah a si lo. Minung nih kan lung a dongh hnuan dawh Pathian ai phuan tawn cu. Minung nih a si kho ti lo hi cu minung sinak kan lung a dongh hnu ah khin dawh Pathian ṭhawnnak lianhngannak he a lang tawn. Minung nih a si kho ti lo ti kan ruah hnu ah hin Pathian caah cun a si kho ko. Kum 2021 ah Pathian nih lam a ka onpiak i Korea ah Bible siang kai ding in ka rak kal. Thlali chung semester pakhat chung ca kan cawng i semester kan dih ah an kan lenpi. An kan lenpinak hmun cu War Museum an ti i 1950 kum in 50 kum thum tiang hi anmah Korea ram khan rak i do ve cu chak le thlang khi mu. Democracy a ṭanhmi le communist a ṭanhmi an si. Tu zong nih ṭhen thai khi chak le thlang in. Cu kum thum chung an i do ahcun an hlei, Han River cung an hlei vialte a rawk dih. An biakinn hna an rawk dih. Pumhnak an rak nei ve lo. Cucaah cu War Museum ah an telhmi pakhat te cu hmun pakhat ah hin muka an ci i tang hi vawlei a si, thetse le vawlei ai cawhmi hmun. Cu ahcun Korea nu tete an khup an bilter hna i milem te khan an suah an tuah i ti. Ṭhutdan zong um lomi hmun te ah khan an hmai Bible te an chiah i te cun thla an camnak hmanthlak te khi an tuah. Ka zoh i hihi a rak si tak hnga ma ti awk khin um. Zeicahtiah Korea ram an airport ka hong ṭum bak in zeitluk in dah a tleu le a ṭhat cu an airport kan ṭum bak in kan theih colhmi si. Cu ka zoh ahcun a rak si kho tak hnga maw ti awk khin a um. Asinain an rak ton taktakmi kha an tuahmi a si. Kum khat hrawng siang ka kai hnuah Laimi pumhnak kan chambau deuh caah pumhnak hall ah upa he kan i chok. Cu ahcun Zuaidu uh, sorry Zonsei Central Baptist Church timi ah kan kal i cu biakinn cu a ngan ning le a ṭhat ning hi a tang motor parking ah an kan luhpi hmasa motor parknak ah a tang hmanh hi kan nih pawl ahcun tlau ding khi a si. An kong kan hal hna tikah mah hi atu kum thong ni le kum 12 tiang ah hin vawlei cung biakinn vialte lakah building in a ngan bik si an ti. Minung thong 18 tlum a si. Zuaidu Gospel Baptist Church khi an nih zeilo an si thong 15 a tlum an ti. Kannih biakinn hi thong 18 a kan tlum i tu tiang ri ahcun vawlei cungah biakinn ah a ngan bik a si ri tiah an ti. Member tu cun Yungki Chu chat kha a ting ting nan si tikah an va tam deuh. Le cu ka hmuhmi World Museum ka hmuhmi le biakinn pipi ka lungthin chung ka van peh ton i ka suai tikah ral an rak thawh lio i an hmaika i an biakinn hna rawh dih i muka cihchom te i an rak i pumh lio caan ah khan hi bantuk biakinn um ti la ti cu minung sinak an rak ruat kho bal lo tiah ka ruah. Korea ram ah hin vawlei cungah a ngan bik biakinn hna um ti la ti hi kha these cung Pathian rak biak lio ah khan vawlei lak i khupbil bia an tuah lio ah khan an ruat kho bal lo tiah ka ruah. Sinain cu minung nih ruah khawh lomi cu tuchun ni ah a tak in a cang. Keimah hmanh nih ka mit in ka va hmuh i ka ken ka va lamh i ka vai pumh venak hmun ah khan a cang ko. Cucaah dawtmi u le nau hna, atu ah hin kan biakinn a ropmi a kangmi kan hmuh tikah kan inn kan lo a ropmi kan hmuh tikah khin minung kan si caah kan lung a dongh caan um ko lai. Biakinn kan nei kho te hnga maw ti kan ruah caan a um men ko lai. Minung sinak in a si kho te hnga maw ti kan ruahmi khi Pathian caah cun a rak si kho ko ti hi vawlei tuanbia Korea ram tuanbia zong in tuzan lei caan ah hin thazaang pek kan duh ko hna. Kanmah nih kan ruah khawhmi leng khin Pathian nih a ṭha in a kan serpiak te ko lai. Pastor kalu ka ti an vanzang tlang pastor ka u le ka pa le ṭhi an si hna. An ka kut ri ti kan i chok tawn, tlang kan tlawng tawn. Cu ah an chimh tawnmi cu kan pale nih hin Vanzang tlang Korea kan pale nih hin thla an rak cammi cu Vanzang tlang Khrihfabu biakinn paoh cu caanphio di cih khawh ding i thla an rak cam an ti. Kan pale hna nih an rak ruah khawhmi cu caanphio di cih khiah tiang lawng ka si nain tuchun ni ahcun kan pale hna nih an ruah khawhmi nak leng ṭha in vanzang tlang khi Pathian thawngin caanphio cih lawng si ti lo tlakrawh in a nei lomi kan um ti lo. Cu minung nih kan tuah khawhmi, kan rak ruah khawhmi pin leng ah Pathian ai phuannak le Pathian rianṭuan ning a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, hi har kan ton lio caan ah hin kan lungdong hlah seh. Bawipa i bochan ṭhan u sih law ti. Bawipa nih zei thil ṭha dah a kan tuahpiak ṭhan lai ti hi lungsau in hngak ko hna u sih ti hi tuzan lei caan ah sawm kan duh ko hna. Thil pakhat a can tik paoh ah hin minung sinak in a ruang hawl kan i tim zungzal. Atu zongah hin Kawlram pumpi ningin ral a hong tho i a kenne bik ah a ummi kan khualipi nih hawihlan bik ah kang uhnak a ton i minung vialte kan i ṭhek dih tikah hin bia kan i hal cio ko cu. Zei ruangah dah kanmah theng nih hi tluk har bik hi kan ton hnga? Ziah dah Pathian biakinn a simi hna tal hi a luat hnga lo ti bantuk ti. Pathian hi zeitindah si hnga ti bantuk bia kan i hal. Cucu minung phung a si. 1998 ah hin Papua New Guinea ah khin tsunami tilet a rak tho an ti. Tsunami tilet a tho i zanriah an ei lio bak cu hmanh ah cun Khrihfa deuh an tamnak hmun ti Khrihfa hmanh ah piangthar deuh ai timi Pentecostal Evangelical pawl an tam deuhnak hmun kha a den khun an ti. Cu tikah cun zei ruangah dah hi tsunami a chuah hnga? Zei ruangah dah mi kan tlin lio theng zanriah kan i hrawm lio caan theng a chuah hnga ti bantuk pawl kha khi a ruang an hawl. Cu tikah scientist lei nih a ruang an chuahmi cu hi rilikam ah hin tikulh an si cu mu. Tikulh rilikam ah hin lung nganpi ummi cu lung nganpi cu vulei nih a hminhpi caah vulei ti rili chungah leimin a um caah cu leimin nih cun rili ti kha thawhter i hi tsunami a chuahnak a si tiah scientist pawl nih an ti. Cu ahcun minung 1200 zanga reng lo bak an rak thi ve cu. Labiaknak lei in RC pawl nih a phi an chuah an timi cu kha tsunami a phak hlan deuh vak te ah khan RC le Pentecostal biaknak karlak ah khan i el thiam lonak um i an i si an ti. Cu ni sik ahcun Pentecostal lei nih khan Mary zuk an tuahmi te kha an lak i rili ah an pei a ti. Cucaah cun annih nih a phi an pekmi zeidah a si ti cun Pentecostal Khrihfa pawl nih Mary zuk kha an lak i tiva chung i an peih caah a nu zuk an peih caah Bawi Jesuh Khrih a thinhang le dan a tat hna ti kha a phi an chuahmi si ti si. Cu thil pakhat a can paoh ah hin a ruang kan hawl cu mu. Zei ruangah ti kha kan purh dah cio. Cu tikah a donghnak bik i bia kan khiahnak cu kan zumhnak he a si lengmang ti si cu. Cucaah cun kan zumhnak hi pat khat lawng in a kalmi bantuk kap deuh huap kau deuh i a kalmi si lo ahcun ningcang loin thil pakhat a cangmi cungah biakhiah hi a fawi te an ti. Kum thong ni le kum 15 ah Rungtlang a cim. A ruang kan puh cio kha mu. A cheukhat nih Chin Amyotha nih ah hlan lio bawi tung an phun ca a si. Pathian nih dan a kan tat. Cheukhat nih a si lo ee ningcang lo in pawngkam inn kan sa ve ca a si an ti i lunghnam van rual i ti nai ruahsur ah khan atu lung hi rual hlah selaw kha bantuk kan kan tong men la ti ka ruat cu keimah ruahnak khin mu la cu caah kam khat lei kan chim ahcun kan dinlonak ruangah kan palhnak ruangah Pathian dantat zong cu a va si kho ve nain Cu dantatnak caah a rak i tlak tukmi cu kanmah fel lonak lila pawngkam hna ṭhate kan rak zoh lonak le kan daithlannak lila kha kanmah harnak a kan petu an si ṭhiam ko ti kha thil a cangmi ah kan hmuh tawnmi a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, atu i ral kan zaam dihnak, kan i ṭhek dihnak kong zongah hin lenglei in siseh, chunglei in siseh, bia kan khiahnak ah hin phun tampi a chuak khomi si. Na zumhmi bia zong um kho i na ei khawh lomi bia zong kha a um khomi a si. Kum thong le kum 19 ah COVID a chuak. COVID lio ah khan zei ruangah ti kha an van chim cio kha mu. Pakhat te an chimmi ka hmuhmi cu Pathian bia cu dehkhat te zong hrawh awk a ṭha lo ee. Baibal caah pa palak sa nan ei lai lo a ti i pa palak sa an ei ruangah hi zawtnak a chuak ti ca an ṭialmi ka hmuh. Cucu ka lung a ka tongh ngai. Cucaah Baibal thuk deuh in ka rel, ka hlathlai. Cuah kei nih a phi ka hmuhmi cu pa palak nan ei ahcun zawtnak nih an tlunh hna la ti ka Baibal caah ka hmu lo. Asinain Pathian nih Israel miphun hihi nan ei lai lo, voksa nan ei lai lo ti, pa palak sa nan ei lai lo a timi hna khi ruat hmanh u, nun pahnih a kemhmi an si cu. Vok khi zoh law ti zongah ai bual, tlang zongah a tlong. Hramh hna ṭam thulh, kan pekmi rawl ei thulh ti. Pa palak le bang cu tuak u law duh ah zu, zu nen sawm ah va ka si ti, zu le va a hrawmh cu. Cucaah Pathian nih ei hlah u timi saram pawl khi nun pahnih a kemhmi an si caah Pathian nih Israel mi hngalhter duhmi hna cu hi nun pahnih a kemhmi sa nan ei lonak thawng hin Pathian pahnih biak ding si lo ti nan hngalh caan cimnak ding a si ti tu a si ti si cu. Papalak sa nan ei ahcun pulra nih nan tlunh hna lai, voksa nan ei ahcun nan thi lai ti bantuk pawl si loin nan cabuai cungah nun hnih a kemh lomi sa nan hun lonak thawng hin Bawipa Pathian lawnglawng hi biak ding a si ti nan hngalh camcin lai tinak caah a rak tuahmi a si ti kha ka hmuh khawhmi a si. Cucaah dawtmi le nau hna ka hei chim duhmi cu thil pakhat a cangmi chungah zei ruangah dah si ti a ruang kan kawl tikah hin ningcang lo pin ti a ruang kan pek tikah biakhiahnak kan tuahmi khi ningcang lo pi a chuak kho sual tawn. Cucaah tu la ah hin Bible ca tunai i ka relmi Phungchimtu Baibal cak chungah khan vanrang tang ummi thil vialte nih hin caan an nei cio, caan an nei cio a ti cu mu. Le hi kan rel tikah phungchimtu hi rel hmanh u. na zumhnak ai tuai chel um ve la tiah ka ruah. Zeicahtiah a bia hi Pathian kong a si ṭung lo ti bantukin ti nun hi pakpalawng pakpalawng thlitu dawi bantuk men pe si ko hi ti a chuah lengmangmi nan hmuh lai. Cucaah atu harnak kan ton lio caan ah hin nanmah zong a bik in Thantlang ah kangh uh a tongmi hna vulei nun hi pakpalawng pe si ko hi vulei kan nun hi zeihme san a tlai ti i khuaruah sual a fawite. Cucu tu zanlei caan ah hin khannak sang deuh vakin khua ruat kho hna sih ti hi sawm kan duh ko hna. Phungchimtu kong kan hlathlai deuh kan hlathlai deuh tikah phungchimtu ah hin aw pahnih a um an ti. Aw pakhat cu vanrang tang ni ka tang lawng a tuak khomi aw a si an ti. Vanrang tang ni ka tang lawng a tuak khomi aw nih cun vulei ah saram he pei minung kan i dan ṭung lo, kan thi ve kan lo cio ko. Miṭhalo zong nih thluachuah an co ko. Miding zeihlei kan si lo. Vulei hi pakpalawng a si, pakpalawng a si. Thliti dawi menmen tiah ni ka tang lawng a mu khomi aw nih cun a ti an ti. Sinain phungchimtu kan rel tikah cu tiang lawng si loin aw pakhat a tlang a van kawm lengmang tu cu zeidah a si ti si ahcun ni ka cung khuadawm cung tiang a hmu khotu aw a si an ti. Cu nih cun biatlang a kawm lengmangnak cu vulei ah mino hna i lawmhpi ko u. Nan nan no lio hi lawmhnak in hmang ko u. Hi vawlei ah hin cu din le ei kha pei kan nun chan si ko cu ti bantukin a van chim nain a donghnak ah a ti lengmang mi cu sihmanhsehlaw Bawipa nih kan tuahmi kip ah bia a kan ceih lai ti kha philh hlah u ti khi vanrang cung khuadawm cung ni ka cung tiang a hmu khomi aw a si an ti. Cucaah cun dawtmi u le nau hna tuchun caan ah hin har kan ton lio caan ah har kan ton lio caan ah hin kannih cu Thaizing kong kan hngal na loin thaizing kong a neitu pa bia mi kan si. Bawipa min thangṭhan um ko seh. Kannih cu ni ka cung kan hmu kho lo nain khuadawm cung ni ka cungah a ummi pa a biami kan si. Cucaah hi har kan ton lio caan ah kan tuanbia hi mei hin a dong lo. Pathian nih tuanbia a kan ṭialpi cuahmah ti hi philh hna hlah usih. A donghnak kan phan rih lo. A donghnak ah cun Bawipa nih biakhiahnak a tuah te lai. Miṭhalo hna an donghnak cu ramcar bantuk, favai bantuk men an si te lai. Asinain miding hna an donghnak cu Bawipa sin a si te lai ti hi Baibal nih a muru taktak ah a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun atu nai i Salm 37nak caang sarihnak ah Bawipa hmaiah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko. Thil ṭhalo an i tinhmi a tuah kho lengmangmi hna le an rianṭuannak ah a hlawh a tlingmi hna kong ah zeipaoh loin um ko. Bawipa nih a kan duhpiakmi hi atu lio caan ah hin amah hmai ah dai te um i Bawipa nih zei thil ṭha dah a tuah lai ti lungsau i hngahtir hi a si. Tuan khoika dah Pathian um hnga tiah Pathian nih hin a ka kaltak hlah maw tiah kan ruah sual caan tampi um ko la cu. Na inn na lo na sung ral na hong zam i zawtfahnak hi ka inn lo ka sungh cang hna Pathian nih hin damnak tal a ka pe awk si. Hi pinah cun hlawhtlinnak a ka pe awk si ti bantukin kan ruah caan zong um la cu lio caan zong ah cun Pathian nih harnak ton a kan senh caan hi um ṭhiamṭhiam ko lai. Khoi ah dah Pathian na um ti i biahal he a fawite. I thongkhat le thonghnih le kum hlei kum kum thonghnih le kum khat ah khan September ni 11 ah Al Qaeda pawl nih America ram i World Trade Center vawlei cung chawleh chawhrawlnak zung vialte an tuahnak innpi le an ral ralkap vialte an ṭhing hnanak an innpi an rak kah kha mu. Minung thong thum reng lo bak an rak thi colh cu kha khan. Kha lio caan ah an ngaih a rak chia tuk. Cu lio caan ah cun phungchimtu hna nih tu kan ton bantuk phung rak chim cio. Cu bantuk cauk tete cu an khomh i 9/11 lio ah hin khoika dah Pathian um timi cauk fate an ṭialmi ka rel. Cu ahcun Philip Joyce nih a ṭialmi cu zeidah a si tiah cun amah hi har kan ton lio caan ah khoi ah dah Pathian a um timi cauk a rak ṭial cang kha hlan ah khan. Cu tikah mipa pakhat a ra i na carel hi ka huam lo a tam tuk a hmai a tam tuk biatlang tlang khat in a chim khawh lo sisi le biatlang tlang hnih tein har kan ton lio caan ah hin khoi ah dah Pathian a um ti hong ka chim tiah a ka ti a ti. Cu Philip nih cun a si ahcun biahalnak in na phi hi kan leh lai. Har kan ton lio caan ah hin Khrihfabu khoi ah dah um tiah bia kan hal a ti. A chimmi cu har kan ton lio caan ah hin Khrihfabu nih mihar hna ti umnak a nei lomi hna umnak a serpiak hna cun cu hna lakah cun Pathian a um ko. Har kan ton lio caan ah sizung ah ummi hna Khrihfabu nih a va veh hna cun cucu Pathian nih Khrihfabu sinah Pathian a um ko. Atu 9/11 kan ton lio caan zongah hin zoh u Khrihfa lawng si loin pei biaknak dangdang zong nih bawmhnak an kan pek le an kan zuan hnawh hi hi Pathian nih a kan umpinak a si ko. 9/11 lio ah hin dawtnak a neimi hna minung sinin Pathian a um ko ti kha cu Philip Johnson nih cun cu pa cu a chimh. Cucaah dawtmi u le nau hna, kan sungh zatlak lio ah khoidah Pathian um hnga kan ti lio caan ah hin atu IBC kan i pumh lio in Pathian a kan umpi ko, a min thangṭhat um ko seh. Zeidah kan ei lai kan ti lio caan ah ah Checheni pawl ti Red Cross pawl sin hna i thaithawh zanriah a kan petu sinah khan Pathian nih a kan umpinak a langhnak a si ko. Cu har kan ton lio caan ah Pathian kut neh tete hmuh khawh zong hi i zuam ko hna usih. Salm ah fung 20 le fung hnihnak hi 9/11 lio ah khoika dah Pathian a um hnga ti cun pastor pakhat George nih hi kong hi a chim ve. Salm za le Salm fung 20 le fung hnihnak zawn hi ral hla a si a ti. Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt? Ka bawm ko sawh tiah fak piin ka au. Sihmanhsehlaw bawmhnak cu a ra hlei lo. Mah hi bia ho nih dah a chim ṭhan? Bawi Jesuh Khrih nih vailam cungah a chim ṭhan kha. Ka Pathian, ka Pathian ziadah na ka kaltak a ti. Cu George nih a timi cu hi har kan ton lio caan ah hin mei hi kan lungthin chungah a chuak cio men ko lai ee a ti. Pathian nih hin a kan kaltak ko rua tiah kan ruat cio men lai. Sihmanhsehlaw Salm 22 cu zei nih dah a zulh? Salm 23 nih zulh si lo maw? Salm 23 ah zeitindah ti? Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. American hna hi ralhrang hna ruangah kan sunghmi vialte lio ah hin Pathian nih a kan kaltak ti maw lungdong in zeihmanh ruat kho lo um hlah usih. Salm 22 a changtu kha Bawipa kan tukhal a sinak dawh a si kha tiah thazaang a pek hna. Cucu kannih ca zongah hin tu harnak kan ton lio caah ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak ti i kan hrum caan um men ko lai. Sihmanhsehlaw hi lio caan ah hin a kan kaltak lo. Dawtu tunai ka sim kha Khrihfabu sin in maw zumtu hna sin maw Pathian nih a kan umpi ko. Pathian nih a kan umpi. Bawipa hi kan tukhal a si ko. Salm 22 cu Salm 23 nih a zulh. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, kannih vialte, kannih vialte zong tuchun caan ah thazaang kan laknak ah si ko selaw ti ka duhmi cu atu kan sining hi kan donghnak a si lo. Pathian nih kan tuanbia a kan ṭialpi cuahmah. Kan Pathian hi ai hnawh lomi Pathian a si timi cauk ah an ṭialmi ka rel. Cu chungah a timi cu mipa pakhat cu a nunnak ah harnak tam tuk a ton caah lungdongh in pastor pa sinah a kal i cu pastor pa sinah cun zei ruangah dah Pathian nih hin hiti hin a ka ser hnga tiah lungfak ngai le i cinet lo ngai in pastor pa cu a hong ti an ti. Pastor pa nih a lehmi cu Pathian nih hin an sernak a dong rih lo dakaw. An ser cuahmah. He is making you. Ti. Ha, amarang ca cun tuah cuahmah a liomi khi a chim duhmi si. A tling cang hi pin cu chap awk na ṭha ti lo, thlen awk na ṭha ti lo thin Pathian nih a sung an tat lo dakaw. An ser cuahmah mi na si. Hi na harnak pin lei ah hin Pathian nih na ca khua khanmi um ko ti kha pastor pa nih a leh. Cucaah cun minung tampi nih cun a ti. Pathian nih delay a tuahmi khi Pathian denial ah an ruah sual tawn. Delay timi cu a caan van thawn deuh khi ti. Vanlawng kan i cit tikah na flight delay an ti tawn. Caan cu ah a si lai timi kha caan an van thawn tawnmi kha delay ti si. Denial timi cu hlawt. Minung tampi nih cun Pathian nih caan a van thawnmi khi Pathian nih a ka hlawt tiah an ruah sual tawn a ti. Pathian nih caan a thawnmi khi a kan hlawt bia a si lo. Kan caah a kan ser cuahmah lio tu a si ti kha a chim duhmi a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, tuzan lei caan ah sawm kan duhmi hna cu atu nai ah ṭahnak hla ka rel bantuk khan ti. Hi ṭahnak hla hi Israel miphun Babylon sal an tan lio caan i an rak ṭahnak hla a si. Cu ṭahnak hla chungah cun zeitindah a ti? Bawipa dawtnak fek cu a fek a dawt Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. A zaangfahnak zong a cat lai lo. Zingfa tein an thar lengmang. Zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran. Ka ngeihmi dihlak cu Bawipa he a si ko, ka ti. Kan neihchiah zeihmanh tang hmanh hlah seh. Bawipa kan neih mi vanṭha kan si. Kan neihmi dihlak hi tulio caan ah Bawipa a si ve. Cucaah amah cu lungsau in ka hngah ko lai. Bawipa cu amah aa bochanmi hna vialte cungah a ṭha. Cucaah a kan khamhnak ding cu lungsau in kan hngah awk a si. Zumtu hna kan nun ah a rak herh tukmi cu lungsau thinfual tein Bawipa nih zei thil ṭha dah kan caah a tuah lai ti hi a si. Caan tawite chungah cun miṭhalo hna nih an tuahmi na zoh tikah Pathian hi um pek la lo tiah biahal sual a fawite. Ai ningcang lo rianṭuanmi hna an van rum cuahmah tikah an hlawhtlin cuahmah tikah teinak an van hmuh cuahmah tikah Pathian hi um pek la lo ti a fawite. Cu bia a kan lehnak cu Salm fung 37 caang sarihnak zawn ka ti. Bawipa hmai ah cun lungdai tein um law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko tiah a kan titu Pathian a si. Cucaah cun minung nih a si kho ti lai lo tiah kan ruahmi hi Pathian caah cun a si kho ko. Tuchun kan simi hi Pathian nih hi an donghnak siseh tiah a kan timi si lo, a kan ser cuahmahmi kan si. Cucaah cun hi har kan ton lio caan ah Bawipa lawng hi ka ngeihmi si ko tiin a hmai zoh in Pathian ṭhatnak hngak bu in lungsau tein kar hlang ko hna usih. Kannih cu khuadawm tang lawng a hmumi kan si lo. Khuadawm cung tiang ah khua a sami Pathian a biami kan si. Pakpalawng lawngte, pakpalawng lawngte a ti ding kan si lo. Pathian nih timh ciammam tein a kan ser i a khuakhannak cungah khua a kan sakpimi a min lianhngan sunparnak ding caah a kan hmanmi a fale kan si ti hi tuzan lei caan ah van chim ka duhmi si. Kan chim khawhmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.